tumefanya kwa sababu ya kufuata Biblia. Sasa tutaenda kukirekebisha polepole. Ukija na Biblia ukisema umeokoka, tunatafuta mashahidi ya kutoa ushuhuda ambayo wanakuelewa vizuri. Atongoi aa nĩmathingĩlĩla kana matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ maketha malilikana amũika ala maisye mathayũ woo nthĩnĩ wa maandamano ma mwaka mũthelu. Now, on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi June. One of the commandment is, "Thou shalt not kill." Viongozi wameua vijana ya Gen Z. Na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama. He has broken one of the most salient of the Ten Commandments, "Thou shalt not kill." Na atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yeyote ambaye amekeuka the Ten Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uuaji itaendelea. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwooneka kũvũthĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto ũmũnthĩ kanisanĩ wa CCA Madaraka mũsyĩnĩ wa Nairobi, aimwenda aeke kũekea Mbivilia ngalĩkonĩ ĩmwe. I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, "Thou shalt not kill." So let us not apply double standards. Atongoi aa ĩngĩ nĩmenda ngwatanĩo ya athũkũmi ya koti ĩelesye mwene nthĩ nĩkĩ ĩtĩkĩlanĩte na silikalĩ matũmĩe ilovia ila ene nthĩ meũtilwa kwaka masoko. Hivi sasa ule ushuru wa nyumba, watu wa Malindi, hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu. Wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud. Hii ni upuzi na pia ni ufisadi. Sawa sawa? Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu. Macho imefunguka. Na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF, ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private. Priorities zetu kama taifa tumeziweka upside down. Sijui ni ile bottom up ile ambayo tulikuwa tunaambiwa. Priority yetu zimetoka chini kabisa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumefika katika yule mfumo wa tokenism, kwamba serikali badala ya kukuwa na mipangilio mzuri ya kusaidia wananchi, inaamua kwamba ibebe mapesa kwa magunia, ianze kupatia watu viholela holela bila program thabiti. Ndilivotia Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwavũthĩĩsya vanene na kũtũla mũtĩ ngwatanĩo ya ũlei kwa kũtaĩĩsya kampeini sya kũany'a ene nthĩ na kũtavya ene nthĩ kana nĩmaĩle ũkũna kula kumana na woo na kũany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Aineenea kanisanĩ ũmwe wa Katoleki ngalĩkonĩ sya Njoro kaũntĩnĩ ya Nakuru, Wetangula nĩwalota kana ũneeni ũũ wa ngalĩko ya ũlei nũtonya kũtuma ene nthĩ matasakũa atongoi aĩlu. Boni Motesya na maũvoo aa. Aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Njoro kũya kaũntĩnĩ ya Nakuru, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nĩwaweta kana ũteti ũla ũtwaiwe nĩ ngalĩko ya ũlei nĩ wa kũkĩlya kĩmena na mĩthato ĩvindanĩ ya ũkũna kura, na vatonyeka ene nthĩ ethĩwa makakũna kura na ũthatu masakũa atongoi mate aĩlu. Sasa juzi naona kiongozi anasema ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri, ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, nawaomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Spika Wetangula amenda ene nthĩ kwĩkala na wĩting'o na wĩnyivyo vamwe na mũuo meteelete ũsakũani wa mwaka wa 2027, o vamwe na kwĩvathana na atongoi ala matonya ĩthĩwa na ndeto sya mingĩanĩsyo kana sya kũete kĩmena katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ĩweta kana ethĩwa maũndũ ta aya nĩmeũkũsya ũtonya ũvingũa mũomo wa ũteti ũte na wĩw'ano mwĩanĩu va Kenya. And we must live together. And we must love each other. And we must appreciate each other. And we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. We are a family and we must remain a family. And the Bible says the family that sits and eats together, that prays together, iko na Mungu kati yake. O ĩngĩ, spika ũũ nĩwaleana vanene na ũteti kana siasa sya kĩmbaĩ. Eweta kana ithokoo ila syakũsiwe mwakanĩ wa 2007 na 2008 waĩ ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, na ivata ene nthĩ na atongoi maketĩkĩla ũsyoka maũndũnĩ ta aya, ũndũ ũla wakwatwa mbau na atongoi angĩ kĩvathũkany'o ala atianĩte namo kanisanĩ ũyũ. And the scars of 2007 were most felt hapa Nakuru County, were felt in Uasin Gishu, were felt in Mombasa. Lazima tupendane, hao watoto tunalea, we must bequeath them a peaceful country. Sisi watu ya Nakuru tuliwachana na hiyo mambo ya ukabila. Kuna wenye bado wanasema, you know, it is almost the end of the world. Na hatuna nafasi ya kusema mambo ya ukabila. Hakuna nafasi ya kusema ati mimi ninatoka wapi, kona gani. Hakuna nafasi. So, sisi wote tushikane pamoja, tupeleke mambo ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Sisi ndio tunajua na tuko na testimony on how tribal clashes can bring an economy of an area to a halt. Vita ambaye ilikuwa hapa Nakuru, ambaye ilikuwa Rift Valley, vile watu waliumia, watu wakakufa. We bear a true testimony on how tribal clashes can bring the economy of an area back to square zero. Tukuje pamoja, tupendane na tuache ukabila. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. President William Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kũalyũla nthĩ ya Kenya, aiweta vai mũndũ wĩsa ũmũtĩsya kũtĩsya agenda yake aienda Kenya kwĩkalany'a na mũuo. Aineenea kanisanĩ wa CCA ũla wĩ Uhuru Makadarani kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩwasya kana Akenya milioni 23 moka nĩmo meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Mũsumbĩ Ruto, ũla ũthaithĩle kanisanĩ wa CCA Uhuru, kĩlĩonĩ mbunge kya Makandara, kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩwathingĩlĩla kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩĩsa kũmũvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa nzikaĩo syake sya kwaĩlya nthĩ ya Kenya kĩ maendeeo. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Ruto nĩwathingĩlĩla vata wa ene nthĩ kwĩkala na mũuo na ũũmwe, aiweta kana wĩa wake mũnene nĩ kũkwatany'a Akenya. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo, mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Imwe sya ndongoi ila siatĩanĩte na Mũsumbĩ Ruto nĩsyamenda Akenya manenge Ruto ndaĩa na kũkwata mbau silikalĩ yake. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi, tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Wacha watu wapige mdomo na hiyo ukabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mi nakumbuka siku ingine nimeshikwa mara mingi mambo incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. We must pray for all people, for kings and for those in leadership, si ndio? So that's what the Bible tells us in Timothy, so that we can live peaceful and quiet lives. Viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto, utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. I want to thank you, Your Excellency, for being the chosen one. It is true, leaders are chosen, and leaders are chosen by God. And we should honor that, not just as leaders, but also the church, also the youth, also the people of Kenya. We have to know that leadership is not taken. Ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nake aimenda atongoi kũtongoesya Kenya na wĩnyivyo. Naona viongozi wengi wanaongelesha wananchi na kiburi. Wanaongelesha wananchi ni kama wanasomea. Wanaongelesha wananchi ni kama wanabishana na wananchi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia, hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. And as a leader, you're a steward of God's people. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mutuku. Atongoi ma ũlei nĩmambĩĩisye savalĩ ya kũthoosya ngwatanĩo yoo ĩmpya kũla kwĩ ene nthĩ, na savalĩ ĩyo yonekana kwĩthĩwa yĩendee kũthantha na ĩkenge yoo ĩno yĩendee kũkwatya aeni eũ kĩla mũthenya. Ngwatanĩo ĩĩ oyu yĩetete vamwe inyiva sya maitano na metho onthe vaa mũsyĩ wa Ũkamba na nzĩa masyaĩĩsye mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtutiana na President William Ruto kĩkũngũnĩ kyũkĩte kya ũpresident. Yu atongoi ma mbaĩ kĩvathũkany'o, atũi ma Gema, Aluya, o na kũvikĩĩa ala ma Kisii me mwavulĩnĩ ũũ ũla oyu ũendee kwĩyaka ta ngwatanĩo ĩmwe ndũmu ya kĩũteti mbee wa masemba ma 2027 kũvika. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, makuzo. Hi, cousins. Ĩĩ ti ngethi ngeni ũtetinĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ. Nĩ ya vata mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya oyu, no kana kũseũvya maũnyanya, ndũũ na mĩtwaano ya kwĩsũvana kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti ũmanthinĩ wa kura kwondũ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ na nzaũ nene sya wĩa masembanĩ aa ma mwaka wa 2027 nĩsyambĩĩie kwĩyũmbany'a ndĩthyanĩ ĩmwe, no kana kũsyĩma ĩmwe. We would take him home. And it is not us, it's the Kenyans, the suffering Kenyans. Timu ya mbee ĩla ĩtangaasĩte mũthenya keteme kana ĩkakwaithany'a ngũlimũ na President William Ruto mĩtitianonĩ yũkĩte ya ũsumbĩ yumĩte Ũkamba. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka savalĩ ĩĩ nĩwĩvĩtĩte akethĩwe leveni, na nĩw'o ũsũngĩo wa kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto na asikalĩ make Ũkamba meweta yĩla ĩvinda mawetaa ya kwatha nduu yeelĩlĩka yuthĩkie kwĩanĩĩa. Sasa, mbisũ ĩla ĩnauĩa ndia nĩĩkie ata? Nĩĩkie ata? Ĩ kĩndũ kĩĩ tũyĩosa ta simũ? Ĩndĩ mwona ata? Kĩndũ kĩĩ tũyĩosa ta simũ? Athoni aa maitũ, mũndũ ũla ũtathĩny'a Kenya no ũla ũtasumbũa no Kalonzo. Kwoou ithyĩ twĩkala twĩ ũ? Tũyĩkala twĩ Kalonzonĩ? Kamũsyĩ ketawa kakeka ata? Inyw'ĩ nĩmũũthi vandũ vangĩ? Ĩ? Kula sitũ twĩnengo. Kula sitũ twĩnengo. Unajua, tulikuwa tukisema ati wakihesabu, tunahesabu. Wakipeperusha, tunapeperusha. Wakiiba, tunaiba. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Wangapi wasema tutajitokeza tuchukue hii kitu hii jameni? Ateo savalĩ ĩĩ ya State House yĩivikĩka oou vate na ngwatanĩo ya Akamba na mbaĩ ila ingĩ, na o ta athani ma ĩvindanĩ ya tene. Myei kauta mĩvĩtu vaĩ na nzukũ sya ũtũnĩkanu wa ngwatanĩo ya Akamba na Ameru, ĩla yeyumĩlilye methonĩ kĩkalonĩ kĩmwe kya ayumbe ma mbaĩ ii ilĩ. Na twaisye o tũnyw'e kyai na tũitembea ĩmwe, na tũimanya ũndũ mathĩna ala me kwoo na ala me kwaitũ, ũndũ tũũmatatũaa vaa mbungenĩ. Na no nasyo, kĩla ngũtiaa kyo nĩ ndeto ya Kĩsũngũ, "We'll work together. We'll work together. Watch this space." You know, to go to Mwingi town from Tseikuru, right, is farther than Tseikuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Na yu amwe ma atongoi anene kuma Meru na Embu matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ Minister Franklin Mithika Linturi, mũnyanyae Spika wa tene Justin Muturi, na ngavana wa tene wa kaũntĩ ya Meru Peter Gatirau Munya, nĩmo ma mĩtũkĩ kũlika ĩtalũnĩ yĩĩ ya Kalonzo. Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwake kupiga magoti. Voi, mnasemaje? Ate mnasemaje? Wa, sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Kwa hivyo tukiwa pande hizi tuko nyumbani. Si tuko na ndugu yetu hapa? Kiongozi ambaye anaheshimiwa kabisa, ambaye ana msimamo mzuri, ambaye anaweza kutupeleka mbele. Ama namna gani? Meru iko sawasawa, isiwaweke wasiwasi. Tukiwa hapa, tukishikana hivi, msiwe na wasiwasi yoyote. Na nũndũ meweta savalĩ ĩĩ no nginya yume ũlei na kũinga mũingo kwĩsĩla kũseũvw'a kwa silikalĩ imbya mwakanĩ wa 2027, aa atatũ malikile melinĩ ĩmwe nene ĩla yĩ na mateleva angĩ, ũla ũnaĩ mũnini wa president na mũtongoi wa kyama imbya vyũ sokonĩ kya DCP, Rigathi Gachagua, mũtongoi wa PLP Mwandu Martha Karua, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa kuma kwa Western, na minista wa tene kĩlĩvĩtĩ Ndakĩtalĩ Fred Matiang'i, ũla kwa oyu ũendee kwĩvaĩwa nĩ kyama kya Jubilee. Sisi sote tuko na shida, basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Ateti aa na ngwatanĩo ĩĩ kwa oyu mamũsembethetye na ngia yĩ ĩũlũ President William Ruto vamwe na mũnyanyae mwavulĩnĩ wa silikalĩ ya maandĩko ma ĩthangũnĩ yĩ nguma ta broad-based Raila Odinga, na nĩmo matangaasĩte ũkany'o mũvyũ kana ũsumbĩ woo nĩ wa ĩvinda ĩkuvĩ ĩtavĩta myaka 5 mwalĩnĩ oyu wĩ nguma wa one term. Harambee! Wathi ũla ũtelemilye mũno kĩsevenĩ ndambũkanĩ ĩmwe nene ya kĩũteti mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ, ĩla yambĩĩie Malili nĩ Kĩlome, yavũĩla na yaaka ndalama taoninĩ kĩvathũkany'o ma Makueni kwĩsĩla kaũntĩ ya Taita Taveta, Kilifi, na yatuvĩla Mombasa. Safari ya kukomboa Voi, Taita Taveta na nchi yetu inaendelea. Ni hivyo ama si hivyo? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni ma cousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa? Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Haja yetu tuhakikishe kuwa Kenya iwe nchi ambayo tunaishi kama ndugu na dada, ambayo ni nchi ambayo yenye heshima. Na yu ala President William Ruto wolotete silikalĩnĩ ta mo itho yake Ũkamba matongoew'e nĩ CS wa Labour, Daktari Alfred Mutua nĩmalikilye nzeve maendee kũmwĩsũva Kalonzo aumane na ũlei, maiweta kĩtindo kya ũleinĩ kĩi na thayũ, maendeeo na vaita kwa Mũkamba. Kalonzo Musyoka is a very senior man in this country. Ukweli, uongo? He's a national icon, known internationally. Kalonzo Musyoka. Gachagua amekuwa MP wa one term, 5 years, na vice president, deputy president wa one and three quarter years. Total miaka yake ya serikali ni about six and a half years amefanya. Sasa swali ni hili, ni nani wa kufuata mwingine? It should be Gachagua following Kalonzo, not Kalonzo following Gachagua. Ai. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Hi cousins. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Hi cousins, mũtongoi TV pamoja, Kawa Sukari, Betty Ketheka sana, kũu twĩasya no Kalonzo 2027, na wĩtavya Mutua na Kawaya nĩmaumanwe na Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Vathi vaasa nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye, na ĩndĩ maũvoo asu ma ĩkũmbĩ ya siasa, ndatĩka mbũthũ wĩthĩa komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 1 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 12 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 13 twĩ Wote katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ kũthokya ateti ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena ũthaithinĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Katolonĩ, Wavinya nĩwenda atongoi aa kwĩkĩĩthya kĩla mekwete ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ nĩ kya kũmatethya, ta ũndũ methĩĩtwe mayĩka isionĩ ila ingĩ. Aiweta ĩtina wa ndambũka ĩĩ, ene nthĩ ma Masakũ nĩmekũeleanwa ngalĩko na ĩtambya ya kĩũteti ĩla mekwosa. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Katolonĩ kyathĩnĩ kĩla kyaete vamwe makanisa ma DCC ĩno ya Katolonĩ. Nĩwaelesya kana nũkũthokya atongoi ala mokĩte kauntinĩ ya Masakũ na ndesa ũmasiĩĩa, ĩndĩ amakũlya maete maendeeo ala matonya ũtethya ene nthĩ ta isionĩ ila ingĩ. Na ithyĩ aeni mooka, nĩmoke. Tĩi na thĩna. Na nyie vai mũndũ ngũlũngya. Na ĩngĩ nĩũlũngĩlya kĩ? Ndũũka ũneene na andũ makwa, ũmanenge kĩla ũmanenga. Tiw'o? Na wamina ũisyoka kũla wĩĩ, na tĩyĩkala kĩ-mũsyĩ, tũoanie ĩ. Ĩ, ũyũ eũkĩte nata, na enda ata, na ithyĩ ta kĩ-mũsyĩ, tĩi decide o ũndũ twenda. Kana ata? Yes, nyie ndina thĩna na mũndũ. Ndina thĩna na mũndũ. Let them come. Lakini moka, nĩmatũetee syĩndũ sya maana. Ta ila inatwaiwe kũya kwa Mũngĩ. Kwa Sudi. Nĩtakwatĩanĩa. Matũnenge syĩndũ sya maana. Inyw'ĩ nĩmwonie ala ĩngĩ vava Masakũ, ũndũ nausũĩtye kĩwanza syĩndũ. Nĩmũlilikana? Na bado no nĩmũetee. Na nĩũkona nĩmũetee ngasi o na ala mauaa na ngũ make kũua na ngũ. We ĩvindanĩ nĩwenda ene nthĩ maendee na ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndavũthĩĩsya amwe ma ateti ala maendee na ũnyaĩĩkya ndeto sya ngavano. Loyalty is key. Loyalty nĩ key. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũkwatĩĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nyie ndina maũndũ maingĩ. Andũ kĩneene nĩmaendee nakyo. Nyie Mwikengwa ndisũngĩa mũndũ. Na vai kĩndũ kya mũndũ, o na nĩũngye vaa mwĩĩtu wa Ndeti naaya kana ngosa. Nĩwetwe ndeka ata? Ndaweteka, nĩwetwe ndaweteka. Nũndũ andũ angĩ, nũndũ nyingĩ mona andũ ala angĩ ta iw'e itamo. Na kĩneene kĩla, Mwikengwa ndisũngĩa andũ. Yu mwenda nũkĩle, mũnene witũ wa region nambĩĩsye ũsũngĩana na syana ii. Okĩlaa mũndũ aneena, nakwa ndineena. Aneena, ndineena. Tĩsaoneka ona akati ũkũtw'a. Ngeawa CCM mama yĩĩ ũndũ yũlekya kyaũ. Onakwa tyo nĩsũvĩaa nũndũ wenyu. By the way, nĩsũvĩaa nũndũ wenyu. Nũndũ mambo no myũngye vau. Nooneka o nenyu nĩmwĩka ata? Masya aka ma Masakũ maneenaa ata? No lasima nĩtũngĩe o na nĩ mũtongoi ta mũndũ mũka. Na ndyĩkala na ndaĩa syakwa. Nũndũ kĩvĩla kĩĩ ti kyakwa, nĩ kyenyu. Na mwanengie o nĩ o mũndũ mũka, nũndũ nĩmwanĩaminie nĩthũkũme kyaũ? Nĩthũkũme nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza no maendee kũseũvya ũthei wa ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ ya President William Ruto Ũkamba. Aineenea kanisanĩ wa AIC Wote, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Alfred Mutua na watũla mũtĩ ngwatanĩo ya ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na Gachagua, aiweta Kalonzo ndaĩle kũatĩĩa Gachagua. Mutua nĩwasya kana Kalonzo ndesa kwonany'a ũthũkũmi wake Ũkamba ĩla waĩ mũnini wa president. Tũisonga na mbee nĩ kana director ũvongenĩ wa Tourism Fund Mũthengi Ng'ere nĩwathuthya ĩlembeta ya Ũkamba kũkwata mbau silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ ya President William Ruto nĩ kenda kũkwata maendeeo. Aitũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa athanie kũmina ũseũvya wa lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui, Kabati na Mbondoni, na ũla wakwamie sokonĩ wa kwa Sikũ, vala yu contractor ũkwĩkwatĩwa kwambĩĩsya kũseũvw'a kwa lelũ ũũ wikinĩ ũũ ĩtina wa kũĩvwa milioni 800. Lina Mũsangi na livoti ĩno. Onena ĩtukũ ĩmwe ĩtina wa kyathĩ kya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ na mũika kĩla kĩnatwaĩĩswe sokonĩ wa Mwĩw'anĩne Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kyathĩ kĩla kĩnatongoeswe nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula, director ũũ wa ũvonge wa Tourism Fund Mũthengi Ng'ere nũwetie ta ũvũkyo mũnene kwĩ ene nzĩ ma kĩsio kĩĩ kwa kwĩthĩwa lelũ ũla umĩte Kibwezi mũvaka sokonĩ wa Mbondoni na ũla wakwamie kĩsionĩ kya Sikũyu ta ũkwĩthĩwa ũminũkĩlw'a. Ĩtina wa kũangaĩka kwa myaka mbee wa 60 kuma twosa wĩyathi, lelũ umĩte Kitui wĩsĩlĩte Kambati, alavu ũkesĩla kwa Sikũ wavĩta Mwĩw'anĩne na Mbondoni. Nĩ lelũ ũsumbũĩte andũ kwa myaka mingĩ. Ona ngũsyawa nyie, atongoi onthe ala manthaa ivĩla mamanthaa na lelũ ũno. Na twĩthĩe tũikengwa, tũinewe promises itavikĩa. Ĩndĩ mũsumbĩ, ĩla wetasya kura, no twamwetie vaa Mwĩw'anĩne town, na ũkakwĩthĩa na ĩseso o ta ĩĩ wa mũthenya ũmũnthĩ ya women empowerment. Na nĩwatwathie ĩvinda yu kana oosa ũsumbĩ akatwĩkĩa lami. Na kĩu nĩkĩanĩie nĩkwĩthĩa nĩtwakũsĩa ona mũthenya ũmũnthĩ contractor aendee kũmobilize materials nĩ kenda ambĩlĩlye wĩa kyumwa kyũkĩte. Kwoou twĩ na mũvea mũno kwa mũsumbĩ. Ng'ere nũkũweta serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkũmũthũkũma mwene nzĩ vate na kũsakũa nũkenda kũtwaa nzĩ ya Kenya na mbee. O tala nĩ ĩmwe ya mĩradi ĩla ĩendee na ĩla ĩvanĩwe kwĩkwa kĩsionĩ kĩĩ. Nũndũ ĩla project ũtũetee Mwingi West, ve na kĩw'ũ kĩla kĩkũetwe vaa Mwĩw'anĩne na kĩũsoti thĩna w'onthe wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe kwĩvũla area ya Mwĩw'anĩne na taoni ila sithyũlũlũkĩte Mwĩw'anĩne. Also, twĩ na project ya Kakongo Market ĩla is almost 90% complete, na ve na soko nene ũkũka kwakwa vaa Mwĩw'anĩne town, na ũkethĩa wamina thĩna ũla iveti sitũ syĩthĩĩtwe siithĩna, siũkũnĩa soko Kĩtoonĩ na Syũanĩ. Na pia mũsumbĩ nũnatũnengie maovisi ma SCC Mũmbũnĩ. Kwoou twĩ na projects mbingĩ ila siendee na ingĩ syũkĩte. Ve na project ya kwaka hostels sya Nzatani kana Kasina University, nasyo isu nĩ kwambĩlĩlya mĩtũkĩ mũno nũndũ tendering nĩyo ĩendee. Kwoou twĩ na mũvea mũno kwa mũsumbĩ nũndũ wa kũlilikana ĩlembeta ya Mwingi West. Nĩ vala yu wathuthya ndongoi na ene nzĩ kũkwata mbau serikali ĩĩ na kwĩvetana na ũteti wa kũaany'a ene nzĩ. Ndakũlya ndongoi sitũ, ala manyuve, ala molote, ala me ivĩla syĩ kĩvathũkany'o, twĩtũngĩanĩe makanisa, ndongoi sya makanisa, twĩtũngĩanĩe tũkwate silikalĩ kw'oko, nĩkwĩthĩa nza wa silikalĩ ve na ũtethyo tũtonya ũtethya ta community. Tũekane na siasa sya ũtilangany'a andũ, kana siasa sya nzeano, kana siasa sya kumanĩa andũ maitũ. Tũtũngĩanĩe andũ maitũ monthe, na tũikwata silikalĩ. Twĩ na silikalĩ ilĩ, silikalĩ ya ĩũlũ ya national government, ĩla ĩtongoew'e nĩ Doctor William Samoei Ruto, tũmĩkwate kw'oko, nĩ kenda tũthũkũme na silikalĩ ya mũtiũko, ĩla ĩtongoew'e nĩ Doctor Malombe. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza no maendee kũseũvya ũthei wa ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ ya President William Ruto Ũkamba. Aineenea kanisa wa AIC Wote, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Alfred Mutua no atũla mũtĩ ngwatanĩo ya ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na ĩla ya Gachagua, aiweta Kalonzo ndaĩle kwĩtha ayatĩĩa Gachagua. Mutua nĩwasya kana Kalonzo ndesa kwonany'a ũthũkũmi wake Ũkamba ĩla waĩ mũnini wa president. There are some guys you are going to interact with here, so I see them and you will be able to have a cup of tea. Na mimi naomba muombe tafadhali. Mimi namuomba muombe sana, muombee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa sababu nimemwona Kalonzo Musyoka, kuna kitu anataka maombi, kuna kitu kasoro. Kwa sababu, jiulize wewe, Kalonzo Musyoka is a very senior man in this country. Ukweli uongo? Amekuwa MP for many years, akakuwa assistant minister, akakuwa ministers of different portfolios, foreign affairs, home affairs, akakuwa minister for environment, akakuwa minister, amekuwa vice president for 5 years of this country. He's a national icon, known internationally, Kalonzo Musyoka. Gachagua amekuwa MP wa one term, 5 years, na vice president, deputy president wa one and three quarter years. Total miaka yake ya serikali ni about 6 and a half years amefanya. Sasa swali ni hili, ni nani wa kufanya mwingine? It should be Gachagua following Kalonzo, not Kalonzo following Gachagua. Ai. Si ni ukweli? Kalonzo is the most senior. Sasa mbona anafuata Gachagua? Ati Gachagua ndio wa kusema? Anahitaji maombi. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtoksa kwa kwĩlola vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Betty wa Mwanya, ndatĩka ite vaasa wĩtha wĩkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkombe ya siasa. Tiwa nesa.